Cabut, cabut. Bisa mati itu hitung. Enggak. Gitu aja nggak bisa mati. Nggak mati kan, Dok? Apa? Nggak mati kan? Tang, ini mah. Saya kagak kena. Obeng. Ntar lo ya, maaf nih, meskipun dokter minjem dulu nih. Wajar aja nggak denger ada linggis. Oh. Balat, bela bela. Balat, bela bela. Balat bela, balat bela. Bala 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 bala. Pak Narji lagi sakit apaan? Kok di perutan gitu mukanya jadi kelihatan cakep. Kurang ajar nih, gigi gue udah monyong makin sakit lagi. Mana dokternya lama banget. Halo, selamat pagi, Dok. Ah, iya, tadi kayak bilang. Dok, selamat pagi, Dok. Dok, Dok, selamat pagi, Dok. Dokter. Datangnya nggak bersuara apa-apa. Sayang dokter, kalau orang kampung gue sunatin lagi nih orang. Ada yang perlu dibantu? Gigi saya sakit, Dok. Dok, maaf Dok, palanya terang amat Dok, saya silo Dok. Saudara emak. Ya. Jangan makan pedas-pedas atau asam-asam gitu ya. Dok, saya udah jelas pakai ini, diikat ini. Berarti tandanya sakit apa? Ini saudara nih bawa puasa emah itu hilang gitu. Dok, ada suntikan mati nggak? Mendingan suntik mati saya, Dok. Kok gigi saudara ngapain nih? Maaf. Kenapa, Dok? Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini, biar tak mengapa. Malih tetangga gue yang paling jelek. Lu kenapa, Mali? Gue kan sakit gigi kesini, lu kenapa? Sakit isit. Sakit gigi pakai nanya lu. Ah. Gigi kayak gitu jangan dibawa ke dokter. Bawa kemana? Ke stasiun, tabrakin sama kereta. Lu kira gigi gua rel kereta api? Iya. Ini lagi di kantor. Ini. Si, lu udah diperiksa? Antri, belum. Iya. Antri. Iya nanti ya. Nah, ini lagi ada rasen. Bisa, Dok. Lagi? Ini Dok, saya gimana ya tadi? Gue gak kelihatan. Dok. Dok. Tunggu sana. Iya. Ya. Saya? Nanti sebentar, nanti diperiksa lagi. Iya. Ya. Saya udah ada pasien. Silakan Dok, iya, tunggu sebentar ya. Wah. Ini dokter yang gila sih. Aduh, lu baru 2 menit, gua udah 5 menit hampir mati. Ini urusan apa kakinya diperiksa? Jangan banyak makan jeroan ya. Ini asam urat. lu bego. Sakit gigi masa dokter urat. Dok, gigi kayak Apa ini gua? Gigi. Buset. Pegangin. Tarji. Penonton. Gigi ketemu gigi. Ya koset. Dok, gimana dok kita berdua dok? Gigi kita berdua gimana? Cabut aja ya. Cabut, cabut. Bisa mati itu mentung. Enggak. Gitu aja nggak bisa mati. Nggak mati kan dok? Apa? Nggak mati kan? Tang, ini mah. Saya kagak kena. Obeng. Ntar lo ya, maaf nih, meskipun dokter minjem dulu nih. Wajar aja nggak denger ada linggis. Yang bilang obeng siapa? Kata si Narji, ini tang. Ah, begigi. Begigi. Ah, maksud saya begini. Begini. Begini, bukan begini. Dokter lama-lama gue tinju nih. Iya, pokoknya ya penyakit itu biasa lah. Ya tapi perlu diobatin dok, soalnya. Gini dok, sebelum kita masuk ke pengobatan, kita cek dulu. Takutnya ada kuman atau gimana? Astagfirullahaladzim. Ada apa, Dek? Astagfirullahaladzim. Ada apa, Ji? Ada apa, Ji? Di mulutnya ada jalur pantura. Mereka apa ngaca sih? Ngaca kayak begitu. Bu, kayak Anoman ya. Lu nggak usah marah bang, sama-sama tonggar bego. Dok, kayaknya di giginya dia banyak karang dok, harus dibersihin karangnya dok. Kira-kira gigi gua ubin kali. Kotor. Lah kotor mah jangan lu gusak-gusak begitu. Ayo. Mak, mak. Jadi gimana dok? Menurut dokter kita berdua ini harus diobatin dengan cara apa? Kemana berobat? Gampang. Wah, bener Ji, Ji. Bener profesor. Kenapa? Lah itu rengat di atas. Gimana? Tiap sahur ya, begitu ya sahur nih. Ya enggak? Habis makan sahur. Habis makan sahur, Sahur makan. Makan, kenal gaang, kenal gaang. Oh, yang kayak jangkrik. Nah, Yang kakinya empat. Nah, gaang. Kenal. Nah, itu makan tiga. Jadi sehabis makan gaang tiga, saya baik. Nah, nanti tuh gaang jangan telan hidup-hidup tuh. Gaang? Iya. Terus saya tiga. baik? Nanti gaang di dalam begini nih. Dalam. Itu. Iya nanti baik kagak, perut kita penuh sama gaang. Nanti ucusnya dibongkarin semua tuh sama gaang. Jadi gini dok, sebenarnya kita ini udah nggak tahan dok. Kita berdua tetanggaan, sama-sama sakit gigi. Apa kata Arman Maulana sebagai grup band gigi? Ini ngomong-ngomong ya gigi begini suka sakit juga ya. Lo sih udah tahu monyong makin kesini, nggak usah dong. Pakai ngatain gue kan kita saudara kembar. Oke deh, begini deh. Oke, gini dok. Sebelum nyembuhin ya, ada pantun mengatakan ya. Oke. Pergi ke Beji makan sekuteng, paling enak dicampur buah nangka. Sinarji emang ganteng, sayang kanan kirinya tua bangka. Oke? Oke. Es lilin. Es lilin. Es lilin. Es manis. Artinya? Ya. Es lilin mah manis dari dulu sih. Oke. Pergi ke pasar bareng si Jaki New Star, saatnya bagi-bagi rezeki. Hey. Jangan lupa ya, lelaki tua namanya aki-aki.